Doğayı yaşat, insan yaşasın. Evet değerli dostlar, arkadaşlar, kıymetli izleyenler, hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün Batı Karadeniz bölgesinin en kıymetli ve güzide yerlerinden bir tanesine gideceğiz. Gideceğimiz yer Batı Karadeniz bölgesinin Pamukkale'si. Sizler de şimdi gittiğinizde şaşıracaksınız. Ya Bolu'da böyle bir yer mi vardı diyeceksiniz. Evet, böyle bir yer var. Bilenler bilir ama bilmeyenler için de ben de güzel bir görsel üretmek istiyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki kanala abone olup takip etmeyi de unutmuyorsunuz. Değerli izleyenler, bugün de hava o kadar güzel ki. Yani bize baharın gelişini yansıtan bir hava var gerçekten. Malum Bolu'da kışlar çok ağır geçiyor ve kıştan sonraki belki de ilk defa bu kadar güzel bir havayla baş başayız. Ve bugünü bu şekilde değerlendirmek de çok güzel olacak. Akkayalar diye adlandırılan bölgeye geldik. Akkayalar ismi de burada bulunan travertenlerden kaynaklanmış olması. Bolu Çepni Köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Çepni tabelasından giriyorsunuz. Aynı zamanda Akkayalar tabelası da mevcut. Yol ayrımından sonra çok kısa mesafe gittikten sonra da tesis var. Tesise ulaşmış olacağız. Şimdi oraya doğru devam ediyoruz. Evet, sanırım burası ücretli arkadaşlar. Şimdi ücretle ilgili de size bilgi vereceğim. Merhabalar, hoş bulduk. Aracınızı yukarıda müsait bir yere park edip oradan giriş yapın, levhalar yönlendiriyor sizi. Teşekkür ederim. 33 lira ücret ödedik. Giriş ücreti. Tesisin girişine doğru yol alıyoruz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet değerli izleyenler, ne dedik? Batı Karadeniz'in Pamukkale'si dedik. Bolu Akkayalar'dayız. Bolu Akkayalar, Bolu'ya 10 kilometre, Bolu'nun güneybatısında ve Çepni Köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Buranın en büyük özelliği nedir? Hem doğal güzelliklerin yanı sıra hem de doğal bir maden suyu kaynağı. Ve bu doğal maden suyu sayesinde de burada travertenler oluşmuş durumda. Bembeyaz bir görsel oluşturuyor bizlere. Şu anda mevsimden dolayı havuzlar kullanılmasa da ama yine insanlar buralarda gelip piknik yapabiliyorlar. Aynı zamanda güzel bir rekreasyon alanı oluşturulmuş. Burada güzel zaman geçirebiliyorlar. Az sonra ineceğimiz travertenler var. Oraları gezebiliyorlar. Buradaki havuzlar da yaklaşık 1,5 metre derinliğe sahip. Yani herkesin çok rahat kullanabilecekleri bir imkan sunuyor. Sıcak yaz günlerinde havuz merakını da gidermek isteyenler buralardan çok rahat bir şekilde yararlanabiliyorlar. Buradan günlük yaklaşık arkadaşlar 70 ton su çıkıyor. Bu 70 ton su hem bu havuzları besliyor
hem aynı zamanda size az önce söylediğim travertenlerin oluşmasını sağlıyor. Şimdi buranın diğer bir özelliği de bu sular doğal maden suyu olmasından dolayı da birçok rahatsızlığa da iyi geldiği söyleniyor. Aynı zamanda ayak havuzları mevcut ve ayak havuzlarının bulunduğu bölgede de bir çeşme var. Bu çeşme de aynı zamanda içilebilir bir su. Buraya ziyarete gelenler de oradan faydalanabiliyorlar. Yanlarında da bir miktar su götürebiliyorlar. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım. Hadi sizleri gezintiye çıkartalım. Değerli izleyenler, burası da suyun çıktığı kaynaklardan bir tanesi. Şöyle bakacak olursak eğer kabarcıkların çıkışına. Gel tamam. Bağırma. Evet, rehberimizle geziyoruz. Değil mi? Tabii şimdi mevsimden kaynaklı havuzların bakımı aksatılmış durumda. Çünkü şu anda kullanılmıyor buralar. Ama yaz dönemi geldiğinde güzelce bakımları yapılarak buralar hizmete açılıyor. Şu görmüş olduğumuz demirlerin olduğu bölgede de bayanlar için ayrıca ayrılmış bir bölüm var. Burası karma havuz diye geçiyor. O bölgede bayanlara ayrılmış bir bölge. Şimdi buradan yol bizi aşağıya doğru, travertenlerin olduğu bölgeye doğru götürecek. Oraya doğru devam ediyoruz. Evet değerli izleyenler, buraya dediğimiz gibi bir tesis yapılmış. Burada havuzlardan yararlanabilmek için soyunma odaları var, tuvaletler var. Aynı zamanda bir kafeteryası mevcut. Kafeteryadan da faydalanabiliyorsunuz. Ve şimdi aşağıya doğru devam ediyoruz. Güzel bir piknik alanı yapılmış. Şimdi şu yukarıda da bir tane masa var. Şimdi oraya doğru çıkıyoruz. Bakın şuralar komple masalarla doldurulmuş. En başında dediğim gibi güzel bir vakit geçirmek istiyorsanız buralardan bu şekilde faydalanabiliyorsunuz. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi de geçiş yolunun üzerinde bulunuyor olması. Bolu-Mudurnu yolu diye geçiyor burası. Mudurnu'ya 35 kilometre bir mesafede kalıyor. Bolu'ya geldiğinizde hem burayı gezip hem de buradan devam edip Mudurnu'ya ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Göynük gezisi de planlayabilirsiniz. Güzel bir tur için çok uygun bir rota değerli izleyenler. Buradaki tabelalarda sağ ve sola travertenler, mağaralar, ayak su çeşmeleri diyor. Biz ilk önce sağ tarafa doğru gidiyoruz. Orayla ilgili size gördüklerimi de göstermek istiyorum. Burada yine bir tesis var. Bu tesiste şimdi kapıdaki işaretlere bakacak olursak ve aynı zamanda girişteki çiçeklere, burası aynı zamanda düğünlerin yapıldığı bir bölüm. Burayı kiralıyorsunuz değerli izleyenler. Eğer evlenecekseniz buradan yararlanarak düğününüzü burada yapabiliyorsunuz. Güzel bir açık hava tesisi oluşturulmuş. Hem manzarasıyla hem görselleriyle hem de mis gibi havasıyla burada düğününüzü yapabilirsiniz. Bu arada şöyle bir salıncak yapılmış. Bu salıncak da çiçeklendiriliyor. Her tarafı güzelleştiriliyor falan. Arka tarafta düğünü olanların öncelikle buradan geçerken fotoğrafları çekiliyor belki de. Hayır, orada fotoğraf çektirecek kimsem yok. Tabelalara geldik. Buradan bu tarafa doğru devam ediyoruz.
O arkadaş da bakın bidonlarını almış. Oradan maden suyu dolduracak. Burada bir tabela var. Mağaralara iniyor diyor. Mağaralara doğru biz de inelim. Evet, dik bir merdivenden aşağı doğru iniyoruz şimdi. Merdivenler çok ıslak değerli izleyenler. Şöyle göstereyim sizlere de. Yani kayganmış hissi veriyor ama öyle çok da kaygan bir yapısı yok. Buralardan sular akmaya devam ediyor. Şimdi buralardan akan suları falan görünce anlaşılan sulu bir gezi bizi bekliyor. Hadi devam edelim. Evet değerli izleyenler, tabelanın gösterdiği mağaralar ve traventerler bölgesine geldik. Dediğim gibi biraz sulu bir gezi olacak. Öyle görünüyor. Şimdi birinci yerden başlayarak bunların içine girerek sizlere de göstermeye çalışacağım. Biraz ıslanacağız belki ama olsun. Evet, ilk bölüme giriyoruz. Değerli izleyenler, mağara çekimleri yapmıştım daha önce. Onları izleyenler bilirler. Bu oluşumlar çok uzun yıllar gerektiriyor. Yani milyon yıllar gerektiriyor. Öyle birkaç bin yıl değil. Ve elimizden geldiğince bütün özen ve gayretimizle de bunları korumamız gerekiyor. Bakın burada yine öyle küçük bir alan ama sarkıt şeklinde oluşmuş bir alan burası da. Evet. Şimdi bu bölgeye geçeceğiz. Arkadaşlar buralar yukarıdan merdivenlerden indikten sonra devam ediyor ve o yolun sağında bu tip girintiler mevcut. Biz de o girintilere sırayla girerek devam ediyoruz. Şimdi diğer bir girinti burası da. Buralar biraz kaygan ve çok dar bu bölge. Buradan dar bir geçiş var arkadaşlar. Şimdi oradan geçmeyi deneyeceğiz. Sular da akıyor bir taraftan. İnanın zorlu bir çekim oluyor benim için. Suratımı da sular damlıyor. Şu aradan geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar buradan çok su akıyor ve yan tarafa geçiş de çok riskli. Şöyle bakacak olursanız eğer, buradan geçmek yerine buradan az önce geçtiğim dar yerden geri döneceğim ve daha sonrasında şuradaki aşağıda bir yürüyüş yolu var, patika. Oradan arkamda görünen mağaraya girmeye çalışacağım. Şimdi dar yerden geri dönüyoruz. Evet, biraz sulu bir gezi olacak demiştik ama bu kadar da beklemiyordum. Size bahsettiğim patika yol
Şimdi oradan yukarı doğru çıkacağız. Evet. Buradan da çok ciddi sular akıyor. Arkadaşlar burada bir yer var. Sırt çantasıyla buradan geçmem mümkün değil. Bir de onun ilerisinde bir yer var. Şuraya dikkat ederseniz. Bir aşağıdan dolaşalım. Çok kaygan gibi duruyor ama kaygan değil arkadaşlar. Yani çok tutuyor aslına bakarsanız ayaklarını insanın. Evet. Size dediğim diğer bölgeye geldik. Çok zor çıktım arkadaşlar. Buradan da geçiş yokmuş zaten. Bize yukarıdan bakınca öyle göründü ama ve burada da enteresan güzellikte oluşumlar mevcut. Burası son durak olarak belirlenmiş. Yani buradan ileriye geçiş yok. Hem tehlikeli hem de daha fazla insan eli değmesin arkadaşlar. O kadar güzel ve özel bir ülkede yaşıyoruz ki her bir metrekaresiyle inanılmaz güzelliklere ve doğaya sahip bir ülkede yaşıyoruz. Ve bunun kıymetini gerçekten bilmekte bazen zorlanabiliyoruz. Bakıyorum şimdi aşağı tarafa doğru inen çöpler var. Değerli izleyenler, bunlar bizim hazinelerimiz. Bunlar ülkenin hazineleri. Biz yokken buralar vardı, bizden sonra da buraların olması gerekiyor. Çok özel ve güzel yerler gördük bugüne kadar ve görmeye de devam edeceğiz. Bunları korumakta hiçbir zaman imtina etmeyin. O yüzden ne diyoruz? Doğa varsa bizler varız. Bizler varsak doğa da yok olmamalı. Buraya indik. Daha sonrasında buradan geldik. Doğal oluşum mağaraları sizlere gösterdim. Çekimlerini gerçekleştirdik. Şimdi de merdivenlerden indikten sonra buradan diğer tarafa doğru yine bir yol var. Mağaralara doğru gidiyor. Şimdi o tarafa doğru devam ediyoruz. O dediğim yol ayrımından şimdi aşağıya doğru geldik. Burada büyük bir mağara var. Girişine bakacak olursak inanılmaz bir oluşumla karşı karşıyayız yine. Buradan eğilerek geçiyoruz. Evet. Burası büyük bir yer değerli izleyenler. Burada dar bir alan var. Adam dar bir alanı bulmuş ve çöpünü atabilmiş ya. Daha önce kaya evlerini gezdiğimizde, mağaraları gezdiğimizde bazı el yapımı olabilecek yerler de, izler de mevcut. Yani burası bir dönem yaşam alanı olarak da kullanılmış olabileceğini tahmin ediyorum ben.
Tabii bununla ilgili herhangi bir elimde kaynakça yok ama genel itibariyle baktığımızda 50 açılmış bölgeler olduğunu görebiliyoruz. Ve bu da bize burada yaşam alanının olabileceğini kanıtlayan izlerden bir tanesi. Şimdi buranın bir alt katı var. Oraya doğru devam edeceğiz. Bakalım bir nelerle karşılaşacağız. Travertenlerin beyazlamasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de güneş ışığı. Güneş ışığı sayesinde o kireç tabakası beyazlamaya başlıyor. Yani beyazlamayan bölgelere dikkat ettiğinizde de kuzeye bakan bölgeler. Şimdi şuradan yukarıdan merdivenler inmişti. Karşıya geçmiştik. Daha sonra bu tarafa döndük. Burada da şimdi bir alt kata inen böyle merdivenler var. Oradan aşağıya doğru ineceğiz. Bakalım bizi nerelere götürecek. Merhabalar hocam. Merhabalar. Hoş geldiniz. YouTube için mi çekim yapıyorsunuz? Efendim? YouTube için mi? Aynen YouTube için çekim yapıyorum. Hangilerini de takip edelim hocam. Olur, Engin Ersoy'dan. Sizin isimler nedir? Vedat Başar ben. Memnun oldum. Ben de Engin Ersoy'dan. Başka görülebilecek yerler var mı bu çevrelerde bize tavsiye edebileceğiniz? Buradan 30 kilometre ileride Mudurnu var. Buranın bir ilçesi. Oradan Göynü'ye geçiş yapabilirsiniz. Buralar kent merkezleri. Osmanlı'dan kalma mimariye sahip ve aynı zamanda Aras'ta çarşıları da mevcut. Engin, Ersoy'dan. Nerelerden geldiniz? İstanbul. Çok güzel. Ya, Takip ettim hocam. çok sağ olun. Teşekkür ederim. Bakacağım nerelere gitmişsiniz, tavsiye edebileceğiniz yerleri. Biz seviyoruz gezmeyi. Bak ben Evet. dedim ki mesela şu sol tarafta bir tane şey var. Sağ tarafta da aynısını yapsak böyle şeytanın ağzı gibi böyle. Anlatsak. Esrarengiz bir şey mesela. Hocam çok memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Görüşmek Teşekkür ederim. Sağ olun. Size iyi gezmeler diliyorum. Sağ olun size de. Takipte kalacağım. Mutlaka. Yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi gezmeler. Az önce çok güzel dostlarla tanıştık. Onlar da gezmeyi çok seviyorlar ve Bolu'da gitmedikleri yer kalmamış hemen hemen. Ve burayı da ziyaret etmek istemişler. Şimdi burada bir mağara var. Oraya doğru gireceğiz. Sizlere burayı göstermek istiyorum. Burası da bana sorarsanız yine yaşam alanı olarak zamanında kullanılmış bölgelerden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Şimdi bölgeye doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Burada suların birikmesiyle oluşan bölgeler var. Bakın. Buralar doğal sarnıç niteliğinde yerler. Ve yine çöplerimiz. Bakın ta orada nasıl... Arkadaşlar inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şu damarlara bakar mısınız? Suların oluşturduğu. Burası çok karanlık değerli izleyenler. Ve burada yine akıntının geldiği bir bölge var. Çok dar bir yerden geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar. Dar bir yerden geldik. Ve inanılmaz bir yere çıktı burası. Çok geniş bir alan. Ve biraz da ürkütücü. Bakın buradan da su kaynağı var gelen buraya. Dar bir bölgeden geçtik ve buraya geldik. Burası inanılmaz karanlık ve aynı zamanda da yüksek bir yer burası. Yine geçmişteki oluşumlar var. Yani onları çok rahat görebiliyorsunuz.
Ve buhar görüyor musun? Çok soğuk bir yer ve rutubetli bir yer burası. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkacağız. Diğer alanlara doğru devam edeceğiz. Şimdi buradaki dar yerden tekrar devam edeceğiz. Harika bir oluşum. Bunların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Evet. Her zaman dediğimiz gibi doğayı yaşat, insan yaşasın. Şimdi şu yukarıdan doğru gelmiştik hatırlarsanız. Daha sonrasında buradan devam ettik. Büyük mağaraya gittik. Yukarıdan inip U dönüş yaptıktan sonraki inen merdivenlerden doğru iniyoruz. Bakalım bize nereye götürecek. Sanırım burası son. Buradan şöyle çıktığımız zaman travertenlerin olduğu bölgeye geliyoruz. Çok da ileri gitmek istemiyorum çünkü kaygan olabilir. Şöyle bakarsanız aşağıya doğru yuvarlanarak gitmek istemiyorum. Bu arada biz şu yukarıdaydık hatırlarsanız eğer. Yukarıdaki yerleri gösterdim size ve manzara inanılmaz. Buraya boşuna Batı Karadeniz'in Pamukkale'si denmiyor değerli izleyenler. Şu yoldan geçerken burayı görüyorsunuz ama gerçekten yanına geldiğinizde her şey bambaşka. Evet. Şimdi yukarı doğru çıktık. O gezdirdiğim yerler ve tekrar yukarıya doğru devam ediyoruz. Mağaraların olduğu bölgeden şimdi ayrıldık. Bizi tabelaların yönlendirdiği diğer yöne doğru devam ediyoruz. Bakın. Şimdi burada az önce travertenler gösterdiğim yer yine mağaralar diyor. Ayak suyu çeşmeleri diyor. Mağaralar tarafına doğru devam edeceğiz. Çünkü diğer tabelada karşıda bakarsanız eğer mağara ve travertenler. Aşağıya doğru iniyoruz. Buradan su akıntısının olduğu bir yola çıktık. Bakalım burası bizi nereye götürecek. Buradan indiğimizde umarım değer. Çünkü çok kötü bir yol burası. Evet değerli izleyenler. Burada yine travertenlerin olduğu bölgeye geldik. Şuradan bir yukarı çıkmaya çalışsak. Kaymadan düşmeden. Tel örgüyle çevirmişler burayı. Mağara görünmüyor burada. Diğer taraftan ayrı bir bölüm burası. Çünkü yaklaşık 200-300 metre kadar aşağıya indik. Ve burada farklı bir su kaynağı burayı besliyor. Ve burada da aynı şekilde bembeyaz bir manzara oluşmuş. Manzara güzel ama tel örgüler var. Şimdi şurada bir boşluk var. Oradan yukarıya doğru çıkmayı deneyeceğim. Size de yukarıda su kaynağı nasılmış onu göstermek istiyorum. Hadi hep beraber gidelim. Zor geçtim. Pantolonumdan sakatladık. İyi ki bacağımıza saplanmadı. Buradan yukarı doğru gittikçe hani yukarıda bizi havuz bekliyormuş gibi geliyor ama çıkalım yukarıya arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç havuz falan yok. Burada da kaynak var. Şu yukarıdan geliyor. Gördüyseniz eğer. Oradan geliyor. Ve bizlere bu güzel manzarayı sunuyor. Şuradaki tabelada yazdığına göre 18 Ekim 1997 tarihinde yayınlanan resmi gazeteyle birlikte burası tamamen kaynak koruma alanı olarak belirlenmiş. Şu anda koruma alanının içindeyiz. Buradan bir an önce gitsek iyi olacak. Dönüş yoluna geçtik. İneceğiz aşağıya doğru. Çok dik bir yer burası. O tesislerin olduğu bölgeye tekrar çıkacağız. Evet, tele tekrar geldik. Kamerayla buradan geçmem pek mümkün olmayacak. Evet, telden sağ salim geçtik. Şimdi yukarıya doğru indiğimiz yoldan devam ediyoruz. Yukarıya çıktık tekrar. Şimdi şuraya geçiş yapalım. Şu suların içinden doğru. Ayak havuzu. İçilir doğal maden suyudur. Ne dersiniz? Ayaklarımızı sokalım mı? Hadi yapalım. Evet değerli izleyenler, şimdi de ayak havuzuna geldik. Ayaklarımızı da soktuk. Su gerçekten soğuk bu arada. Ve bu sudan da içeceğiz şimdi. Suyun içine girince birden çocukluğuma döndüm. Çocukken böyle dere yataklarına falan illa işte gireceğiz. Biraz oralarda suyla oyun oynamaya çalışırdık falan. Şimdi birden o zamanlar aklıma geldi. İlk başta su soğuktu. Fakat şu anda iyice alıştı ayaklarım. Hatta hafiften de ılık bir hal aldı şu anda. Tabanı kaygan bu arada. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Of. Düşüyordum. Arkadaşlar, tamamen bir maden suyu. Evlerimizde aldığımız maden suyuyla aynı özelliklere sahip. Evliya Çelebi'nin de bahsettiği acı suyun da burası olduğu geçiyor kaynaklarda. Ve gerçekten inanılmaz bir doğa harikası. Bizlere sunulmuş bir nimet. Bu bölgenin hemen aşağısında bir tesis mevcut. O tesiste de bu suyun şişelemesi yapılıyor ve uluslararası pazara da bu su sunuluyor değerli izleyenler. Ayaklarımızı suya soktuk. Maden suyunun şifalarından yararlandık. Hep içtik şifa niyetine. Şimdi yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğiz. Karşıda da Bolu ormanları var. Yani burada olduğunuzda, buraya geldiğinizde burada hem eğlenirken hem de bu eşsiz manzaranın da tadını çıkartabiliyorsunuz. Burada da bir seyir dürbünü konulmuş. Malum bazı mesire yerlerinde böyle yüksekte kalan bölgelerde bu tip dürbünlerden konulur. Biz de 2 lira atalım. Sizlere de bir merceğinden görüntü almaya çalışacağım. Aynı zamanda buradan bakarsanız eğer şu karşısı da Bolu değerli izleyenler. Bakalım dürbünden oraları görebilecek miyiz? Hep beraber deniyoruz. İlk önce ben bir bakayım. Ondan sonra size göstereceğim. Size de göstermeye çalışacağım. Hep beraber deniyoruz.
Arkadaşlar 2 liraya bu kadar oluyormuş demek ki. Tam size de göstermeye çalışırken. Sizler de buraya gelmek isterseniz Bolu'dan 10 kilometre mesafede bulunan ve Bolu'nun güneybatısında yer alan burası Akkayalar mevki olarak geçiyor ve Çepniköy sınırları içerisinde yer alıyor. Bu havuzlardan yararlanarak inanılmaz bir doğa manzarasıyla zaman geçirebiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş biz de dönüş yoluna geçiyoruz. Ayaklarım inanılmaz derecede ferahladı. Normal bir suda olur muydu? O suyun etkisi midir bilmiyorum ama umarım bu şifa kaynağından biz de nasibimizi almışızdır. Size bu video için veda etmek istiyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın değerli izleyenler.